Bang? Ini emang kita lagi Ngapain, musim Bang? begini, Begini begini dah ya. Gimana kabar lu, sehat? Begini dah. Yang Sehat kemarin itu alhamdulillah, Bang. beres, Ngapain, Bang? Ya, nanya lagi ngapain, ngurusin beres urusan batu beres ini. apa? Batu sih lumayan. Alhamdulillah masih ada Mulut yang kecil tuh diurus. ada nggak tuh? Cocok nggak tuh sama lu? Ini Bang ada. Oh, mah kalau gua demen Saya mau cocok yang kecil, Bang. Kalau lu ada Wah, ada hitam depan. itu warnanya. Iya. Model lu kayak Ya begitu gua pakai batu iyalah. begini. Cocok begini. Iya, lu Ya, kagak pantas model pakai batu begini mah pakai begini. gede. Ih, Gua demen banget kayak batu apaan nih aja, hitam Bang. nih, ini dari Palembang nih. Iya, Bang. Wih, Jadi lu gimana banget, Bang, itu, kemarin Bang. urusan lu beres? Alhamdulillah abang Serahin aja nanya baik baik banget. banget. Sudah, yang penting lu usaha maksimal. Pastinya, Bang, Terus pastinya, insya Allah. Berdoa, Kan saya ngikutin yang kata-kata penting lu abang. tuh kudu usaha dulu. Baru serahin yang sama yang di Ya. atas. Ya, benar, benar, Bang. Nah, Benar, benar, iya gitu, bagus. Ya. Yang kemarin Saya kan datang. nurutin abang apa Bang kata abang Akbar aja. itu. Iya, oi. Iya, Bang Akbar itu, Bang Akbar sama Bang Pedro. Namanya Siapa itu, Akbar Bang? Pesona tuh YouTube-nya. Iya. Oh. Ya, dia Ini itu punya channel YouTube juga berarti ya? pelaku seni budaya Betawi. Yang tinggalnya di Bang Pondok Labu, cuma tapi main aslinya dari dalam. Iya. Dia mau diajak main apa aja, oke, Udah Geramang Kromong di MC kalau udah dia berdua tuh Seniman main berarti dia, tektok banget. Bang. Seniman asli tuh, Akbar berdua sama tuh. Si Pedro tuh. Kalau Bang Po ada acara Berdua. apa-apa tuh dia MC-nya. Aduh dah. Cakep banget pokoknya, hidup. Hidup. Cakep Apalagi ya. kalau misalnya acara budaya Betawi. Dia punya apa nama organisasi juga hidup banget. Bang Akbar sama Bang Pedro itu. Oh gitu, Bang. Ya dari Pedro ya? Dia bikin organisasi dari kecil sampai gede, sampai gede, sampai gede. Masya Allah. Iya. Ya dia cerita Cakep, begitu, cakep perjuangannya Bang kalau luar orang biasa. udah organisasi. Tapi emang orangnya enak, diajak ngomongnya enak gitu. Iya kelihatan Bang kemarin begitu. Oh, yang bonsai, bonsai waktu itu tempat Bang Encop. Encop, Bonsai iya. Bang Encop tuh. Nah itu Dia orang kalau mana tuh? Pondok Benda asli tuh. Emang kalau Pondok Benda sini Betawinya beda sama yang nengah-nengah sono pakai bye-bye gitu. Iya. Oh iya. Ya, Ya, namanya ada kapan-kapan lu tempat daerah ketemu beda-beda, Bang, ya. boleh dah, boleh ketemu. Lu bisa ketemu Nah, tuh sip, kata-kata sip. Betawi. Siap, siap. Kalau udah ketemu sama Akbar beda lagi. Kalau udah ketemu Encop beda lagi tuh. Karena Betawi Beda-beda itu berarti, Bang, ada Betawi tengah, ada Betawi pinggir. Ya. Ada yang pakai Ah. iya, ada yang pakai itu. Kalau Pondok Pinang tuh kagak. Lain-lain ya berarti ya? Kagak, kagak ngapa-ngapa. Kagak. Tuh, Kampung kampung Abang dong tuh, berarti. Kampung gua tuh. Kagak, Oh, iya, iya, gitu. benar, benar, Tapi benar. kalau udah Betawi sono apa namanya? Apa namanya? Minum, minum, Apa, Bang? minum, minum, minum. Iya. Iya, Bang, iya. Contang cakep banget, Bang, contang. Pakai contang nih kita minumnya. Nah, lu pakai yang ngono no. Cakep banget Bang Asik. Makanya saya bilang Ah. cakep banget itu. Jadi begitu emang bahasa Betawi juga berupa, cuman dia nggak kenal apa namanya tingkatan. Kalau bahasa yang daerah lain kan ada tingkat-tingkatannya tuh, ada tingkatan. Oh, yang iya Namanya iya iya muda iya, kudu yang gimana, halus, namanya yang kasar tua gitu kudu Bang ya. gimana, ada. Iya. Pokoknya ada tingkat-tingkatannya. Kalau Betawi emang ada kayaknya lagi rata yang aja tuh Bang. Bahasa kalau Jawa tuh Romo Injil, Bang. Romo Injil. Bahasa pokoknya bahasa Romo Injil. halus dah. Bahasa Ya, iya. keraton gitu. Orang keraton tuh Bang Romo biasanya yang Injil, pakai. ya, betul, Romo betul. Romo gitu lah. Betul. Ya. Kalau Betawi Iya, ya. yang penting kita waktu ngomong sama orang tua jangan pakai nada tinggi. Biasa aja. Oh, begitu ya. Bang. Biasa aja lah, kesopanan adabnya adanya di situ kalau bahasa Betawi. Iya. Iya. Kudu, lu kudu belajar juga. Begitu, Bang, ya? Kudu belajar bisa. Hah? Ya insya Allah saya Kalau belajar ketemu lah, tuh Bang. sama Makanya saya orang-orang datang itu, ke sini, ya, ini boleh Bang tahu Gigi, aja. saya mau belajar bahasa Kalau Betawi orang-orang ini. itu kan emang orang dulu, jadi adab orang dulu lah. Orang-orang dulu tuh tahu. Oh, segala pantesan. lompong kemarin Bukannya disebut-sebut boros-boros ini. amat, Bang, kayaknya. Akbar, Esid, Pedro. Iya. Emang si Akbar ompong dia mah. Ompong. Ini harus begitu ciri khas dia tuh. Iya, pokoknya kalau udah di panggung main cak-cakan Mana aja atas gitu. lagi buat Iya. ompongnya Bang ya? Lu kalau udah cerita itu hilang ya masalah lu ya. Bener, Bang. Sering makanya Lu kalau udah nonton silaturahmi. YouTube lu hilang gua masalah. Ada sesuatu Iya, yang baru. cuma kemarin gua kan Terutama masalah kata. Gitu Bang. Kira-kira gimana lu? Hmm? Kita mau Oh, ngemplang ngemplang kata nggak, Bang? atas. Iya, Gua tadi kan demen lu udah ngomong. kesini ngemplang Kita kata berdoa, lagi, Bang. ya, selain aja main di Nah. atas. Nah, sekarang coba kita ngimpleng kata atas. Nih channel Balai Bang Ji nih ya, yang belum subscribe. Tiap hari pokoknya tiap dia keluar. Pastiin udah subscribe belum tuh. Jadi kata yang kita tahu artinya itu bisa jadi banyak. Kalau cuma satu ketinggalan. Banyak. Kita iya bang. Atas. Kata atas nih, kayaknya banyak. Ketinggalan kalau cuma tahu artinya satu. Gila dulu deh tuh. Bener bang. Bener, baca bener, tuh. Ininya apa namanya? Kamus bang. Ya. Bukan itu handphone itu. Udah dong. Bukan itu handphone lo ya. Udah ini. Kata atas itu kayak gimana? Udah. Ya ini. Jangan sampai enggak buka kata atas itu. Ya. Lu dapetin udah, tuh. Abang udah gua buka ini. Sampai lu ketemu artinya dah. Artinya ntar maknanya kita buka bareng. Kalau makna kita buka bareng. Kalau hikmah Abang Po pasti lebih pintar nyari hikmah. Dia padahal lebih pinter bang kalau nyari hikmah mah. Kalau kata lu baca doang. Iya, atas ya, atas. Oke Abang Po sekalian. Iya atas bang. Saya mau baca atas ini. Itu pas lu udah download lu. Kalau lu cinta bahasa Indonesia pasti lu udah download. Hah? Gua ngomongnya susah nih. Kata ya. Coba lu lihat dulu kata atas. Gua kedemen sama lu cuma yang kayak begini gua bingung. Atas itu udah. Coba lu lihat lagi. Ada 8. Cari dulu, 8 bang. Ya. Udah ini gua udah ketemu. Atas ya. 8. Ya. Atas KBBI jangan lupa. Udah berapa udah, bang? Ini gua baca dulu. Nah iya segitu 8 sudah. Bang. Terus. Ya elah lu ngeliat kagak. Ya. Yang pertama Abang Po kita mau baca arti kata. Ya. Terus mulu sih bang, kapan gua bacanya? Ya. Lu pinter juga lu ya? Elah. Bang ya, tibang baca ya pinter lah. Baca juga. Iya, orang kadang-kadang males. Nih. Nah itu dia bang. Terus gua kapan bacanya? Terus. Ini? Ya. Nah lempengan situ ya, tuh iya, terus aja. Ya. Belum gua baca nih bang. Dah, apa 8 ya? Dia pergi aja dia kali ntar. Ya 8, tadi kan gua udah ngomong 8. Iya. Ntar bang gua baca dulu ya bang ya. Lu jangan manggut-manggut aja. Abang Po kita baca arti kata atas di kamus dia bahasa besar bahasa Indonesia. Dia baca deh. Hah? Kelima pelan. Baru mulai bang, baru mulai. Terus bang. Abang Po kita mau mulai baca kamus besar bahasa Indonesia. Ya udah aja dia mah. Udah habis baca itu gue tinggal dulu bentar nih. Ya, bentar. Dia kalau hikmah jago nih. Cuma kalau ini biar kita dulu. Nah, ayo kita baca nih Bang Po. Oke Abang Po, kembali lagi di channel Balai Bang Jih. Pastinya apalagi kalau kita nggak ngimpleng kata. Kita cari kata, kita cari artinya, kita ambil maknanya. Aha, hikmahnya Abang Po pasti pinter lah, paling jago lah Abang Po nih kalau masalah nyari hikmah. Abang Po, yang namanya kata atas itu kan kita biasanya apa ya? Cuma ngertinya posisi satu posisi yang ada lebih tinggi daripada kita. Ternyata Abang Po kalau Abang Po buka kamus, waduh ya Allah luar biasa Abang Po, artinya banyak banget Abang Po artinya. Ini ada 8. Nah itu dia Abang Po. Yuk kita baca atu-atu ya. Atas. Atas itu artinya ada 8 Abang Po. Yang pertama itu ya yang tadi kita ngomongin tuh bagian atau tempat yang lebih tinggi daripada kita, itu atas. Aneh nggak perlu ngasih contoh katanya ini yang ini nih. Yang kedua sehubungan dengan. Ya, kata atas itu juga bisa berarti dengan sehubungan dengan. Nah ini atau akan. Nah ini kita kudu ambil contoh kata ini pastinya. Kami ucapkan terima kasih atas kemurahan hati saudara. Nah yang itu kan artinya sehubungan dengan ya. Nah yang ketiga apa ini? Berdasarkan atau menurut atau sesuai dengan. Ini yang ketiga. Contoh katanya apa? Rencana itu harus disusun dengan bahan-bahan yang benar ya. Disusun atas kan. Rencana itu harus disusun atas dasar bahan-bahan yang benar. Nah, atas di sini apa? Berdasarkan. Abang Po. Yang keempat nih baru setengah nih, ada 8 malah. Dari. Atas itu bisa juga berarti dari ini, kita ambil contoh katanya ini langsung nih. Buku itu terdiri atas. Nah, itu terdiri atas di situ dari ya Bang Po. Terus apa lagi tuh, dengan, bisa juga artinya dengan apa itu? Antara kemauan sendiri, berarti dengan atas kemauan sendiri. Atas kemauan sendiri, atas di situ apa artinya? Dengan. Abang Po. Yang kelima tadi, sekarang yang keenam. Atas itu juga bisa artinya apa? Karena. Ujung dah, cakep banget ya. Atas itu juga bisa jadi karena atau disebabkan oleh. Contoh katanya Bang, atas pertolongan gurunya ia mendapatkan pekerjaan. Nah kan, ya kan, di sini kata atas, atas pertolongan apa? Artinya karena Bang Po. Itu yang keenam, yang ketujuh menjadi. Atas bisa menjadi Abang Po. Kalau udah contoh katanya apa nih? Barang-barang ini dibagi atas dua golongan. Nah di situ apa? Menjadi Abang Po. Terus apa lagi? Bisa juga tentang atau terhadap. Ini kayaknya udah tadi belum sih? Belum ini Abang Po. Ia bergerak tidak mengerti atas masalah itu ya. Ia berlagak tidak mengerti atas masalah itu. Tuh coba Abang Po tentang atau terhadap. Itu Abang Po Kalau masalah hikmah kita tunggu dia datang. Itu kita tinggal makna itu, kita tinggal liatin sama-sama. Nah hikmah nanti Abang Po bisa lihat sampai-sampai. Kemana tuh orangnya ya? Kita lihat dulu dah. Lagi main masuk aja dia. Kagak tahu dia ngapain. Ganti popok kali ya. Bang. Ya ilallah. Buset, kemana sih Bang Ning? Ini gua gantung di situ tadi nih baju nih. Luar biasa nih Bang Akbar nih, Bang Akbar, Bang Pedro nih. Bajunya, baju Betawinya, pangsinya cakep banget, jahitannya cakep banget nih. Makasih Bang Pedro udah bawain baju nih. Luar biasa nih malam-malam gini pakai baju kayak gini. Oke Bang Bro, aneh nggak sendiri lagi sekarang di balai Bang Ji. Udah ada dia tadi tuh, si Bang Ning. Namanya manis banget Bang Ning ya. Tapi nggak apa-apa lah, orangnya agak-agak serius gitu loh tuh. Cuman kalau dapat masalah suka agak cepet down gitu. Makanya dia sering kesini ya, nggak apa-apa lah. Dia ngobrol ya, namanya anak muda ya kan. Anak muda itu masih tahu umurnya berapa tuh, tapi orangnya sungguh-sungguh ya. Kalau gue suruh baca, gue nggak baca kamu sendiri lagi sekarang, udah ada dia yang bacain ya. Kita tinggal ngambil makna aja Abang Po. Oke, tadi kan kita udah ngimplang, kita udah baca tuh kata atas ya. Atas itu udah ada 8. Yang kita tahu cuma atu ya, yang biasa kita tahu cuma atu. Tempatnya itu posisinya, bicara masalah posisi yang lebih tinggi ya. Itu dia Abang Po. Nah sekarang kita buka, nyolek dikit rasa lah, rasa di dada ini, hikmah ini ya. Mudah-mudahan Abang Po bisa dapet sesuatu di balai Bang Ji ini ya. Kalau kita bicara masalah atas ya, tiap hari tiap kita sholat kita bilang tuh atas itu siapa yang maha tinggi ya, maha luhur. Tiap sholat kita bilang tuh waktu apa ya, waktu kita sujud, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya, Tuhanku yang maha tinggi ya, wa bihamdi ya, yang segala puji baginya lah ya, begitulah. Nah bedanya tingginya manusia sama tingginya sama Allah, ketika kita ngucapin maha tinggi dia, semakin kita rendahkan diri kita, semakin dekat. Makanya waktu kita sujud, kita taruh nih muka kita. Muka kan biasa kalau kita muka ini harga diri ya enggak? Harga diri kita nih muka nih. Muka lo mau ditaruh di mana? Itu harga diri. Tapi dengan kita meninggikan Allah, bukan kita mendekat, secara fisik kita mendekat, kita tambah tinggi, tapi kita justru merendahkan diri kita. Naruh muka kita di bumi yang tiap hari orang pijak, yang tiap hari orang injak, tapi kita taruh muka kita di bawah. Bukan semakin jauh abang po, tapi kita semakin dekat. Ya. Waktu kita sujud, itulah saat-saat kita paling dekat sama yang kuasa. Jadi semakin kita merendahkan diri kita, kita ucapin maha tinggi Allah ya, subhana rabbiyal a'la ya. Kita wujudkan dengan fisik kita, kita rendahkan diri kita di hadapan dia sambil hati kita berucap maha tinggi Allah Subhanahu wa taala. Tapi semakin kita rendahkan bukan semakin jauh ya, beda kan? Kalau ame bende ya, makin tinggi dia semakin rendah kita, makin jauh. Tapi ama yang kuasa, makin rendah kita, makin dekat kita ama yang kuasa. Itu aja Bang Munir di Balai Bang Ji. Kita ngimplang kate di video berikutnya. Moga ada manfaatnya. Ane ingetin sekali lagi yang belum subscribe, subscribe. Kalau kira-kira ada acara ini, channel ane ini ada manfaatnya, silakan abang empok share pastinya ya, biar channel ini tambah berkembang. Bang Munir undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah.